Oi Yasin bhai. Oi Yasin bhai. මේ තියෙන අපේ එකට වැටිච්ච එක. මේ තියෙන්නේ කොහොමද බලන්නේ? ඉරාක් එකක්ද මේ ඊශ්‍රායල් එකක්ද කියලා? ඉරාක ඉරාක ඉරාන් ඉරාක එකක් තමයි. මේ තියෙන්නේ අයියා අර මේක මේ අම්මට සිරි වෙනවනේ. Too big, too big missile. පොලිසියෙන් දන්නේ නෑ සීන් එක දන්න නම් මෙහෙට එනවා අනිවාර්යෙන්. ඒ සර්කිට් එකේ තියෙනවා තාම ඈ. සර්කිට් එකේ තියෙනවා නේ. They have circuit. Brother, ඈ? don't go there. They have circuit. You see? They have circuit. Ntoma a wɔsɛ akonti mu kuro mu no mo hwɛ yɛsoma wo bɛyɛ mmiɛnsa baa so a woyɛ nipa bio. මේ ඇතුලේ බඩු තියෙනවා පොලිසියෙන් කිව්වා නම් හරි අයියා. මේ පොලිසියට කියන්න වෙනවා අයියා මේක මේ ඇතුලේ බඩු ඇති. අපි මේ හරක් වගේ මෙතෙන්ට ආවට. Brother, circuit is there. Danger. Danger, yeah, it's still Circuit is there. මේ පොලිසියට කියන්න වෙන්නේ. Mungu ni kikubwa. Don't catch on it, brother. Don't catch. We're gonna because you can kill us, all of us. මේ බඩු තියෙන්නේ අර හුත්ත ගහනවා ඒක ඇතුලේ. Don't touch, brother. You're gonna kill us, all of us, my friend. Don't touch something which is. Just take a bit. Don't touch. මේ යම යන්න.